Salom, ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan, khususna ngawan perpulungen GBKP Runggun Tiga Baru. Seh pasana enda kita ngelakoken sermon PJJ online i bas perpulungen jabu-jabu tanggal 7 Juni seh tanggal 13 Juni 2020. Mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 331, siendeken bagin si pemena ras bagin si peduaken. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ibenaken kami enda sermon PJJ online i tengah-tengah runggun kami, Bapa. E maka Kam si pegegehi kami kerina i bas ncecarken kataNdu ku tengah-tengah perpulungenNdu. Khususna man diaken kami, Bapa Tania Ginting, bage pe serayanNdu Pendeta kami Meru Ginting, si kari ncecarken kataNdu ku tengah-tengah perpulungenNdu, demiNdu ia alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelah kata si cecarken ku tengah-tengah perpulungenNdu, banci enda turah erbuah i bas pusuh ngawan perpulungen. Bage pe kerina ngawan perpulungenNdu, Bapa, Kam si njemba kerina pusuh peratenna, gelah banci kerina ngawan perpulungenNdu muat bagin i bas perpulungen jabu-jabu i tengah jabuna sekalak-sekalak. Kuah ateNdu, Bapa, i bas situasi keadaan pandemi COVID-19 enda pe, tetap pegegehiNdu kerina kiniteken kami, gelah reh ngasupna kami tetap muji dingen mpemuliaken gelar Tuhan arah jabu kami sekalak-sekalak. Benaken kami enda ngoge kataNdu i bas sermon kami enda, Bapa. Reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. E maka, bengket kita ku bas pemaparen kerna oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta i bas wari sendah, arah tema ngembangken usaha si mehuli. E maka man bandu diaken kami, Bapa Tania Ginting, enggo banci ibenakenndu. Kekelengen i Tuhan, sibenaken perpulungen jabu-jabunta sebagai kata Dibata si jadi pendukung i bas perpulungenta, ibuat i bas Perbahanen Rasul 19, ayat 23 seh 29. Perbahanen Rasul 19 ayat 23 seh 29, bagenda kata Dibata. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahin bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, itehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perbahanenta enda icekuraki kalak, tapi rumah si sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina, janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!" Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Artarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sendalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Terjeng jenda pengogenta, kekelengen i Tuhan, sebagai temana kembangken usaha si mehuli erkawiten ras pengembangen entrepreneurship. Arah bahanta Perbahanen Rasul-rasul 19 enda ituriken kerna pendahin Kesah Si Badia nandangi kuta ntah perpulungen Epesus, i ja alu litna kehadiren Paulus ras temanna guna pebelangken Berita Si Meriah endatken sada kendala erkiteken lit sada si erdahin ntah pe pengusaha si merasa terganggu usahana erkiteken pembarken Berita Si Meriah si isehken Rasul Paulus enda. Arah enda teridah makana erkiteken sada lebe si jadi mengganggu iakap Demetrius enda, e mekapken sekalak pengusaha si erbahan patung. Ia erbahan patung guna sembah-sembahen. E maka ia merasa terganggu erkiteken la banci lang usahana enda berlawanen ras si ngena ate Dibata. E maka alu rehna berita si mehuli si isehken Rasul Paulus enda nandangi perpulungen, secara pribadi lebe ia tuhu-tuhu merasa kehilangan penghasilan. Terlebih-lebih pe secara khususna nandangi teman-temanna si sada dahin ras ia. Alu litna situasi si bagenda makana erkiteken pendahinna si la ngena ate Dibata enda, ia merasa ada pengaruh besar si alamina i bas kerehen Rasul Paulus nandangi perpulungen i Epesus enda. E maka seh dungna ia erbahan sada aksi, bagi istilah si gundari ibabaina demon, alu alasen si la banci ipertanggungjawabken, erkiteken mungkin sada sisi hanya merugiken kepentingan pendahinna saja, tapi seh dungna banci ihasutna kerina teman-temanna, terlebih pe kerina perpulungen si lit i bas perpulungen Epesus enda. Arah renungenta enda tentuna pe jadi lit ka hubungenna rikutken pendahinta i bas kegeluhenta. La banci lang makana kerina manusia, baik si erkiniteken, si la erkiniteken pe, tentuna harus lit sada pendahin si usaha si lebih mapan ia guna mencukupi kebutuhenta. E maka oratenta si sekali enda, kai dage si ban pendahin si banci sikembangken alu mehuli, maka banci pendahinta pe lit pe sesuatu si hal-hal baru, baik si mempengaruhi usahanta ntah pe lang, enda tidak ada imbasna ntah pe la lit pengaruhna man banta erkiteken kai. Si penting kuakap lebe makana sibahanlah pendahin si ngena ate Dibata. Ketika kita membuat suatu pekerjaan yang tidak mempengaruhi iman kepercayaan kita, ntahken si la ngena ate Dibata siban, tentuna kita merasa tidak tenang. E kap makana adi lit judi, tentuna si erban judi mbiar ia man polisi, me bage. Adi lit dahinna erbinaga-binaga narkoba, obat-obat terlarang, tentuna mbiar ia ndeher ras si meteh undang-undang teh hukum. Jadi adina siban dahinta si la ngena ate Tuhan, tentuna pasti kita biar-biaren i bas kegeluhenta nandangi Tuhan. E maka, kekelengen ni Tuhan, kembangkenlah usaha si mehuli i bas kawitenna ras entrepreneurship enda, terlebih-lebih i bas situasi kondisinta secara pribadi kami lebe mungkin mengenai usaha rikutken situasi Covid enda, enggo melala kal siidah umpamana si ndarat ide-idena si erbahanca uga gelahna usaha enda banci erdalan alu mehuli. Baik i bas berjualan secara online, baik i bas promosi, ngelitken barang-barang si diskon, ras si debanna, terlebih-lebih i bas komunikasi ras si nukur umpamana, bage pe ras pelayanan, enda tentuna erlumba kita erbahanca gelahna uga konsumen e ngena atena kita, janah ia merincuh ia nukur barang si ibinagaken kita. Jadi arah oratenta enda ndai, bengket kita ku bas perenungenta kerna perbahanen rasul enda. Uga makana Demetrius enda merasa terganggu i bas pendahinna, erkiteken pendahinna la ngena ate Dibata. E maka i bas kegeluhenta pe tentuna uga maka ngena ate Dibata, enda me kuakap si penting lebe siban. Kai kin pendahin enda sitentuken lebe kai usahanta, mejile kin usahanta ntah pendahinta, guna keperlunta saja kah sipikirken atau bagaimana dampaknya dengan sekeliling kita, teman-temanta, masyarakatta? Apakah kita hanya memikirkan untungta saja tanpa memikirkan bagaimana kerugian orang lain? Perlu ka nge enda situhuna sitambahi pemetehta, baik kerna, ya, siukurken uga kemampuanta, uga kita bersaing secara bebas, lang situhuna dahndu adina. Taruhlah adi perbinaga sepatu, adina sekalak ngenca kita erbinaga sepatu tentu la meriah. E makana kalak si erbinaga sepatu, rapat ia je kerina, jadi si nukur sepatu pe tehna i ja lokasi perbinaga sepatu, tentuna ia ku ingan sada ingan si memang betul-betul je kalak erdaya sepatu kerina. Jadi uga makana kita lako binagata, tentu kita memberikan harga-harga yang terjangkau. Sibereken umpamana, ya, adi lit kin diskonna, lit diskonna. Ula siban mergasa. Melayani kita dengan secara baik, ramah. Artina, bersaing kita secara bebas, kita pakaikan peluang itu untuk, ya, keuntungan kita. Bage lang adi sekalak ka kita gelahna aku ngenca si nukur ateta. Jadi bas pak duru-duruah kita erbinaga sepatu, tentu la inen kalak bage. Tapi ketika kita bersama-sama berjualan dengan bersaing secara bebas, ya kita harus memakai pelayanenta ntah trik-trikta masing-masing. Alu bage si nukur pe ku inganta ia aminna gia melala je tukang sepatu. Ertina, kita harus memakai kepentaren si ibereken Dibata, ula kita sekali-sekali saling mencurigai umpamana, ya, terlebih-lebih adi jaman si gundari enda lanai bo kuakap lit uga gelah usaha maju, lit pelarisna ras si debanna, atau kita menjelek-jelekkan teman kita seprofesi si seri binagata, ia binaga nah terlalu bagenda ninta, tanpa kita pikirkan bagaimana pula jualan kita umpamana. Arah enda, tentuna erlajar kita, si laba cilang, si terkena pe i bas perpulungen Epesus enda ndai erkiteken kai? Erkiteken pendahinna lebe, la ngena ate Tuhan, la ngadina tukang tenda ia umpamana bage Paulus enda ndai kap. Reh Paulus e ku ia, dendu enggo tambah temanna ari-ari umpamana. Tapi erkiteken, ya, berlawanan dengan kata Dibata, kai pe dahinta situhuna biar-biaren kap kita. E maka arah oratenta enda, mari dage sigejap-gejapken i bas pusuhta, i bas kita mengembangken usaha tentu ibereken Dibata kepentaren man banta. Alu litna pemeteh enda sipakeken, gelahna kai pe pendahinta, kai pe usahanta, erpengendes kita man Tuhan gelah iberekenNa pemeteh man banta, gelahna arah usahata enda pe la hanya kita mendapatkan untung si mbelin saja, tetapi kita pe banci memikirken uga hasil penjualenta e, lit nge kepuasen man si nukur aminna gia ia nggalar, atau hanya karena, ya, gelah enggo lako saja, soal si nukur e, ya, tertipu akapna ia, e urusenna, ataukah seperti itu. Jadi, mungkin jadi perayakenta makana kembangken usaha si mehuli nina, berusaha kita, berkembang usahata, tapi erguna nandangi si deban, la merugiken nandangi temanta sekelewetta, sama-sama kita saling membantu, kita pe tersampat, teman-temanta pe merasa puas i bas kai pendahinta. Enda banci ituriken kami sitik, Tuhan si masu-masu kata enda, selamat kita i bas dalanken perpulungen jabu-jabunta. Bujur. Ya, jadi senina ras turang, kerna Perbahanen Rasul 19 ayat 23 seh 29 enda ndai enggo cukup jelas, tapi itambahi kami sitik nari. Kerna Demetrius. Demetrius adalah sekalak pengusaha, ya, si cukup sukses arah dahinna, e me erbahan patung perak. E me patung enda sembah-sembahen i bas kalak Asia bage pe kalak Efesus. Gelar patung enda e me Dewi Artemis. Tentuna alu litna penginjilen i kota Efesus, maka melala kalak beralih pemikiren. Maka Tuhan Dibata si tuhu-tuhu e me Yahweh, si iberitaken Paulus. E maka mahan bana kalak lanai nukur patung ntah pe bahan perak si ibuat i bas usaha Demetrius. E maka Demetrius enda merasa dirugikan dengan adanya penginjilan. Jenari ia idilona kerina asa kai kalak si sada pendahin ras ia, tentuna tukang si erbahan pirak untuk patung Dewi Artemis enda, e maka ia erbahan isusara. Erbahan sada geraken demon guna ngelawan pengajaren Rasul Paulus. E maka kai si terjadi i bas usaha enda? Tentu adi usaha enda reh teremna kalak si menyembah Tuhan Yesus, semakin lanai lako, ya, semakin berkurang peminat. Jadi arah si enda siidah, usaha biasana e mengalami pergeseran, ya, mengalami pergeseran. Adi mbarenda mungkin kita erbinaga ku pajak, tapi genduari alu perkembangan waktu si genduari, melala kita banci erbinaga dari rumah. Si nukur pe bage ka. Lanai pe kita seh ku pajak enggo banci. Adi bas kita Kabanjahe enda enggo lit Tigata, ya. I bas Tigata enda ndai banci kita mesan keperlun-keperlun i bas kebutuhen si tep-tep wari. Lanai perlu kita seh ku pajak, itaruhken seh ku rumah. Nah, jadi em suatu pergeseran. Mungkin kita enda pe kerina lit usaha-usahanta, ya. Mungkin usahanta enda lit deba perbinaga. I bas perbinaga pe mengalami pergeseran, ya. Tapi i bas mengalami pergeseran ndai pe, tentuna kita pe mengembangken usaha enda, perlu ka kita pemeteh uga kin carana gelahna banci barangta lako. Uga carana gelah banci menguntungken ka pe man kalak si deban. Banci ka usahanta pe ntah ku juma, melala sinuan-sinuanta. Tentuna, i bas kita nuan-nuan enda pe perlu ka nge pemeteh. Jadi, la cukup asal gegeh saja, lang, tapi perlu ka kita lit pemeteh. Ntah pe usahanta hal si deban. Tapi intina kerina i bas usaha, baik ntah pegawai, ntah usaha si deban, kai ge si lakoken enda. Sada hal, adina kita enggo berjiwa entrepreneurship, ya, maka usahanta enda jadi pasu-pasu man kalak si deban. Bas kalak si deban pe runtung, bas kita pe runtung. Terlebih-lebih, i bas jiwa entrepreneurship enda ndai, kita berjiwa uga gelahna banci menyehatken man kalak si deban, bage pe menyehatken ku bas lingkungan. Ya, maka adi biasana, adina enggo kita berjiwa entrepreneurship, ya, bicara perbinaga ikan ndai, kita sieteh apai si mehulina, lanai soal formalin i je si dayaken bage kira-kira. Tapi apai si banci menyehatken man kalak si deban. Tentuna pe, usaha enda, adina kita lalap berkenan i bas adep-adepen Tuhan, diberkati, ipasu-pasu. E maka, kai si jadi kebutuhen? Tentu e kita rukur genduari. Kai si jadi kebutuhen i bas kotanta, i bas kutanta, i bas lingkungenta? Tentuna e pe sikembangken. Adi kuidah genduari perpulungenta, melala kal erbinaga arah online. Ya, baik kerna pangan, baik kerna barang-barang. Ya, salah sada lebe adina kita erbinaga pangan bage. Uga nge kapndu kita makeken binaganta enda banci sehat pe kalak si deban. Tentu kita pe mengurangi bahan plastik. Kalak ngorder bage lanai pake plastik, mungkin hal-hal si deban si banci mendukung kesehatan. E kap kena adina berjiwa entrepreneurship. Nah, tapi banci saja ninta, "Ih, ugalah e, melala kap bage kerugianta," pastilah melala. Si penting kalak sehat, kita pe berguna, menguntungken ka man banta. Jenari marilah kita saling mempromosikan. Mungkin lit talenta temanta, lit usahana. Lanai waktuna genduari si cian-cianen, tapi waktuna kita saling mempromosiken gelah banci pe lako. E maka sue ras bahan PJJ-nta enda, sigejapken nge arah usahanta, makana kita isampati Dibata. Enda pe jadi perenungen man banta. Adi sigejapken arah usahanta maka kita isampati Dibata, tentuna lit rasa syukurta. Kita enda jadi berkat. Tapi adi siakap denga kinibeluhenta, e perlu ka kita rukur. Lenga kita memasuki ku bas jiwa entrepreneurship ndai. Tapi kiniganjangen ukurta. Bage pe i bas mengembangken usahanta ndai, ya. Kai nge enda deba kubahan? Ya, kuakap adina i bas mengembangken usaha enda melala banci sipelajari. Ya, melala banci siukuri, gelah banci min semakin maju. Tentu lit kelebihen, keistimewaan. Gelahna i bas pengembangan usaha enda pe banci semakin luar biasa. Tapi senina ras turang, adi ngerana kita kerna usaha harus siinget ora et labora. Maka harus nge enda kita ertoto, harus kita erdahin. La cukup ertoto saja, tapi perlu kerja keras. La cukup kita kerja keras saja, adi la kita ertoto. E maka, i bas kerina usaha pendahinta, marilah sipindo gegeh man Tuhan, gelah Ia si masu-masu pendahin usahanta. Jadi, enda me sebagai perenungenta, Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur ninta man diakenta Bapa Tania Ginting si enggo nehken pemaparen, bage pe kerna oratenta Kata Dibata si orati kita i bas wari sendah, si enggo simpulken pendetanta Beru Ginting. E maka i bas paksa kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 450, siendeken kari bagin si pemena ras bagin si peteluken. Seh paksana kita bengket ku bas pertoton persembahen ras doa syafaat ibabai pertuanta Nande Robi Beru Surbakti man bandu. Silakan. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken mbelin keleng atendu man kami, iberendu kesempaten man kami guna banci ngikuti PJJ, ngorati katandu. Tek kami Tuhan, i bas kami jumpa ras Kam arah kata ras kebenarenndu. Kam pe enggo masu-masu kami, ras enggo mereken gegeh, bage pe mereken pengertin man kami. E makana Tuhan, ngarap kal kami kata nge si enggo ialoken kami ndai, ipasu-pasundu banci ipakeken kami, janah banci ka enda jadi kemulian man bandu. Bage pe Tuhan, bujur ning kami man bandu, berendu kesempaten man kami, nehken persembahen pengataken bujur man bandu. Kai pe si lit i bas kami, Bapa, Kam kap empuna. Janah tanda meriah ukur kami, ipersembahken kami sada bagin ku adep-adepenndu. Erpengarapen kal kami, Tuhan, persembahen kami enda ipasu-pasundu ras ialokenndu. Banci ipakeken gerejandu guna pebelangken beritandu si meriah, bage pe guna dahin-dahin diakonia si ngena iakap Kam. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu. Tek kami kerina perpulungenndu enggo berekenndu pendahinna sekalak-sekalak, janah ertoto kami, Tuhan, maka kai pe dahin perpulungenndu, Kam dage si masu-masu pendahinna, Tuhan. Kam si mereken pengembangen i bas usahana. Bereken Kam pe arah dahinna, arah usaha si nilakokenna, maler pasu-pasundu. Simpar pasu-pasundu ku tengah-tengah jabuna, janah igejapkenna enda erkiteken perkuah atendu, janah banci idahikenna dahin enda sentudu ras peratendu saja. Bage pe Tuhan, bahan makana kerina perpulungenndu i bas ia berusaha, berusahalah ia i bas kebujurenndu, Tuhan. E makana wari lepas wari i bas ia ndahiken dahinna, hadir Kam i tengah-tengah kegeluhenna. Pengajarenndu ras katandu lit i bas ia, bas ia ndahiken dahinna, Tuhan. Alu bage, kai pe idahikenna, idahikenna alu bujur, gelah arah e gelarndu kap si terpuji ras termulia. Itotoken kami pe, Tuhan, kerna bas tanggal hari Minggu enda, tanggal 14 bulan 6 enda, lit ngawan perpulungen si enggo dung erlanjar, si ate ialoken i bas gerejandu, runggun GBKP Tiga Baru enda, Bapa. Ertoto kami makana pelaksanaan ialoken enda banci kerina erdalan alu mehuli, sentudu ras peratenndu, janah jadilah anakndu si reh ku Kam enda, Bapa, jadi kalak si tutus bas erkiniteken, si banci pe jadi saksindu i bas kegeluhenna, Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi pendeta si melayani i tengah-tengah runggun Tiga Baru enda, Pendeta Beru Ginting. Bage pe piga-piga pendeta si lit i Tiga Baru enda, Bapa. Itotoken kami makana Kam si masu-masu ia ras seisi jabuna. Bereken Kam keriahen ukur katawari paksa pe, Bapa, i bas ia banci ngelaken katandu. Bahan makana pendeta-pendeta kami enda tuhu-tuhu maba terang, terang nandangi perpulungenndu. Si erbanca perpulungenndu erlayas ukurna, janah ingetna makana Kam kap sumber kehidupen kami, janah ku Kam nge kami perlu erpengendes. Itotoken kami pertua diaken, bage pe pengurus PJJ serunggun Tiga Baru, Bapa. Ipasu-pasundu kerina serayanndu enda, Bapa, ersada arih, ersada ukur, mereken semangat man kerina ngawan ni perpulungen, guna tetap beribadah man bandu. Sebab adi ras Kam, Tuhan, kerina banci ilakoken kami, janah la pernah kami talu. Anem gia paksa gundari, Tuhan, COVID-19 enda sedang mpebiar kami, janah melala pe enggo jadi korban, Tuhan. Tapi mengenai sada enda pe iendesken kami ku Kam, Kam ngetehsa, Bapa. Ertoto kami maka kawali kerina perpulungenndu, Tuhan. Anak-anakndu itandaindu kap kerina, Bapa, janah janjindu pe, la banci kena kai pe kami, adi Kam jadi teman kami. La kami italuken oleh masalah COVID enda, Bapa, tapi tuhu-tuhu kami megegeh dingen tangguh ngasup kami njagai diri kami alu pertolongenndu, Tuhan. E makana bereken dage man kami kebijaken, gelah bijak kami mekirken kegeluhen kami, bijak kami mengelola kesehatan kami, bijak kami mengelola keuangan bage pe usaha kami, Bage pe bijak kami guna tetap beribadah man baNdu, Tuhan. Itotoken kami makana COVID-19 enda pe segeralah berlalu i tengah-tengah kegeluhen kami, i belang-belang doni enda, erlebuh kami man baNdu, Tuhan. Mekuah ateNdu, Bapa, sampati kami. Pulahi kami i bas COVID enda nari, pedauh i bas kami nari, Bapa, janah bereken kami sehat mejuah-juah. Bereken makana i gejap kami lalap keleng ateNdu, tan kekelengenNdu negu-negu kami. Kam tetap engkawali ras mbentengi kami, sehingga mejuah-juah kami, Bapa, janah ngasup pe kami usur ngataken bujur man baNdu. Itotoken kami pe pemerintahan kami, pemerintahan Indonesia enda, mulai bas Pak Jokowi nari ras kerina menteri-menterina, bage pe gubernur ras kerina jajarenna, terus ku bupati, wakil bupati, ras kerina jajarenna, bage pe terus ku lurah, kepala desa, RT, RW, Bapa. Sampati kal ia, Tuhan. Bereken kal pemeteh kepentaren ras kekelengen, janah sampati ia mengambil keputusen, Bapa. Gelah alu perkuah ateNdu, alu penampatNdu, banci isejahteraken masyarakat. Tuhu-tuhu masyarakat merasa ikelengi, karena Kam nge si tuhuna engkelengisa arah pemerintahan kami, Tuhan. E maka pasu-pasu pemerintahan kami, ia pe pemerintahan si mbiar ras ernalem man baNdu. Kawali, jagai kal kami, Bapa, sampati kami, Tuhan. Sebab kerina kegeluhen kami iendesken kami ku bas tanNdu saja. Bage pe, Tuhan, jaga kawali kerina ngawan perpulungenNdu, tetap megegeh paguh bas erkiniteken man baNdu. Endam kami ras pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.